NATO ittifaqdaşları Rusiyeniñ Ukrainağa etken tecavuzına doğru cevap olaraq kollektiv telükesizligini pekite. Bu aqta NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Brükseldeki Bağlaşım tış işler nazirleriniñ eki künlük körüşüvi başlamazdan evel haber etti. Oturış vaqtında dünya telükesizliginiñ ögünde olğan meseleler muzakere etilecek, ayrıca Moskvanıñ diger devletlerge qarşı etken areketleri baqılacaq. Stoltenbergniñ sözlerine köre, NATO Ukrainağa qol tuta ve Moskvadan Keriç boğazında zapt etilgen ukrain deñizcilerini ve gemilerini azat etmege talap ete. Because of the aggressive actions of Russia against Ukraine. Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı tecavuziy areketler, qanunsız Qırım ilhaqı, Ukraina şarqındaki cenk ve bunıñ ile, körgenimiz kibi, Azaq deñizinde yapqan areketleri sebebinden NATO Sovuq cenkinden vaqıtlarından berli eñ büyük bizim kollektiv mudafaamıznıñ quvetleştirüvini yaptı.